Kako uživaš sada u pretokima? U Svetom Ivanu Zelini. Da. Dobro, idemo, vidiš. A gore ti je mačak, prijatelj. Hodi. Idemo. Dođi gore, dođi. Dođi. A di ti je mačak? Di? Hodi. Evo ti mačak, vidi ga. To je tvoj prijatelj. Eno ti ga, vidi ga. Vidiš, tebe se mice ne boje, nijedna, vidiš, i ovaj žuti. Ajde, idi kod njega, idi. Ajde kod svog prijatelja. Kod žutog ljutog. Žuti ljuti. Evo ga, žuti ljuti se približava. Evo ga. On ne tepe mačke, vidi, on nikog ovoga. On je tak dobro čudan. Ti nešto reći za životinjski svijet. Šta? To se slažem, na primjer, ovoga, tako. Da su ljudi pretjeri. I sad tebe beli. Ajde, daj, zvonet u pusu. Znači, ovo su pretoki, bregi, prirodne ljepote, oblačno. A mačak se približava, on bi se malo igrao. Vidiš, mi imamo bratstvo, jedinstvo, životinje se slažu. Da, vidi, ali on ne tepe mačku, on vidi, to zna. Ali mačak se približava. Znati željan je, da, ide njemu. Bravo. Vidi, on bježi, on se boji mačka. Beli, jesi ti kukavica, bojiš se mačka, a? Beli! Vidi ga, žuti ljuti. Evo, žuti ljuti. Evo ga! Ne, nemoj žutog ljutog, to je tvoj prijatelj. Beli! Ja si ga natjerao još. Ma daj. Pa jesi? Ajde, dođi, gdje ti je žuti ljuti? Ajde, nađi žutog ljutog. Ti će ga znaš kaj pobjegu. Ali nemoj ga dirati, ti ne diraš mačke, ti s njima igraš. Tu je, ma igraju se, pa neće njom Beli ništa. Snimit, vidi. Beli, nemoj. Žuti ljuti, da. Ali on, vidiš, on sa repom maše, on i sigra. Žuti ljuti ne može. Opa, vidi ga. Popeo se na... Nema, žuti ljuti. On, vidiš, on sa repom maše, on i sigra. Žuti ljuti ne može. Opa, vidi ga. Popeo se na... Nema, žuti ljuti.